Бір бөлме, бір өзім, бір есік. Сіңірім қалғандай сіресіп, бір тағдыр, бір ажал, бір өмір келемін үшеумін тіресіп. Бір ғұмыр, бір жолым, бір бағыт, бұйырмай қойған бір бақыт. Бір тыныс, бір өкпі, бір демім тоқтайды. Білемін бір уақыт, бір ана, бір әке, бір кіндік. Кіндіктен сөйсіп сілкіндік. Бір сезім, бір үміт, бір қайғы, үшеуі үш түрлі мүмкіндік. Бір құдай, бір елес, бір әлем, туғанда несіне жылап ем. Бір көзім, бір құлақ, бір басым, шындыққа шыдамай тірірек. Бір жалған, бір шындық, бір өлім, бір әріп өлемін, білемін. Бір түні, бір сәтте тоқтайды тимеңдер, біреу ақ жүрегім. Бір тамшы, жүз жанар жылаған, ешкім жоқ ештеген сұраған. Бір жолмен барады бір күні, бір табыт көтерген.